Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei mahana Faraire o tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, e tē hinaʻaro atu nei māua nā roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa, te taeaʻe Fredo, e vau iho nei, tae noa atu i teie nei taureʻareʻa tō tātou taufiti, e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito, e fāriʻi maitaʻi ia tātou, e faʻatae atoʻa ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha mahanahana i te iʻoa o tō tātou Fatu, i tōna hōroʻaraʻa mai ā teie fānaʻo nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo faʻahou mai te tahi parau nā te Atua i roto i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻite au ē ʻua taʻa ʻē na tō tāvini i rotopū ia tātou e piti mahana, nō te tahi hoʻi ia rururaʻa ʻorometua tei tupu na i roto i teie nei hepetoma, teie rā poʻipoʻi tē ʻoaʻoa nei au i te fārerei-faʻahou-raʻa ia ʻoutou nā roto i te rāveʻa haʻapūrororaʻa tā tātou, e tāʻu atoʻa ia hinaʻaro maitaʻi ra e haʻamāuruuru i tō tātou nau tāvini, ia te taeaʻe Fredo, tae noa atu i Papi Willie, tei ʻore e ʻāmui mai tātou i teie poʻipoʻi nō te tahi ā fifi, te tahi ā fifi, nō reira tāʻu ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi ia rāua, rāua tē rauti mai i tā tātou faʻanahoraʻa i te roaraʻa nō nā mahana e piti, i roto i tā tātou tumu parau faufaʻa atoʻa, nō te mea hoʻi ʻua hiʻo mai na tātou te taeaʻe Fredo, te parau nō te tetene i te raʻi, e inanahi nei te taeaʻe Fredo, i roto ia te parau o te mahana Tāpati, e ʻua riro te reira mau tumu parau ei hōʻēraʻa ia tātou i roto i te faʻaroʻo, nō te mea ʻua riro teie mau tumu parau ei tumu parau faʻahiahia roa nō tātou, i roto i te anotau hopeʻa o tā tātou e ora nei, e te reira te mau tumu parau rarahi tei au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi, e te here, te aroha o te Atua nō tātou. Nō reira, ʻaita tātou e haʻamarirau, te taeaʻe Fredo, nā mua tāua rave mai e te review-raʻa nō tā tātou parau nō teie nei, nō inanahi nei, e arataʻi vau ia tātou i roto i te tahi pure, pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua tō mātou Metua maitaʻi ra, tē ʻī nei ā tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te haʻamāuruururaʻa ia ʻoe, māuruuru i te Atua nō te aho ora, māuruuru atoʻa nō teie nei fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe ā tātou te Atua ʻia fārerei nā roto i teie tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau, e tē faʻahaʻehaʻa nei mātou i mua ia ʻoe te Atua i te aniraʻa ē, faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara, e tāmā mai ʻoe ia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu Ietu Metia, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua, e nāna e arataʻi ia mātou i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e ʻia hōroʻa mai ʻoe ia mātou i te ʻite, i te paʻari, i te parau mau nā ʻoe na, haʻamoʻa atoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na te parau mau. Tā mātou ia pure i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Nō reira, te taeaʻe Fredo, inanahi nei, te tumu parau tā ʻoe, tā ʻōrua i arataʻi mai nō tātou, te parau ïa nō te mahana Tāpati. E ʻua ʻite tātou ē te mahana Tāpati, ʻo te reira atoʻa te tahi tumu parau faʻahiahia nō tātou, i roto i te anotau hopeʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo i te reira mahana, e mahana tā te Atua i faʻataʻa, e mahana tā te Atua i haʻamaitaʻi, e ʻaita noa te Atua i haʻamaitaʻi, ʻua haʻamoʻa roa ra i te reira mahana, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi, tē taʻa ra ia tātou i muri noa mai paʻi te otiraʻa, te poieteraʻa a te Atua i te mau mea atoʻa i tae noa atu i teie ao. E tē ʻite ra tātou i te hitiraʻa mai i te hōʻē parau, maori rā, te parau o te mahana hitu. Terā te auraʻa, tē taʻa ra ia tātou, ʻua riro te mahana hitu i roto i te parau, muri noa mai te poieteraʻa, otiraʻa te poieteraʻa, i te tahi o te mahana, taʻa ʻē i te parau tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, i taʻa ʻē ʻoia, e parau ra ē, i roto i nā mahana e ono nā mua atu, parau mau, ʻua faʻahiti te Atua i te mau mea atoʻa tāna i otiraʻa mai ʻoia i te poiete, tē nā ʻō ra mea maitaʻi. I te hopeʻa roa ra te ono o te mahana, maitaʻi roa. Te auraʻa, ʻaita hōʻē mea i moʻehia i roto i te poieteraʻa a te Atua. E tē ʻite ra tātou, e tē hiti mai nei te parau nō te hitu o te mahana, i roto rā i te parau te hitu o te mahana, e tē parauhia ra ē, e riro mai nei i te taʻa-ʻē-raʻa i roto i nā mahana e ono, e te parau te mahana hitu, e tē faʻahitihia ra ē, ʻua oti aʻera te mau, oti aʻera te raʻi e te fenua, e tō rātou atoʻa, tē nā ʻō ra, faʻaoti ihora te Atua i tāna ʻohipa, i te mahana hitu, tāna i rave. E te parau ra i roto iho i te ʻīrava i muri noa mai, e te parau ra ē, Haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu, haʻamoʻa atu ra i te reira nō te mea, i reira tōna faʻaearaʻa i tāna mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i hāmani e i rave ra. Tē taʻa ra ia tātou, i taʻa ʻē ra paʻi, i roto i te parau o te, i terā tātou i te hitu o te mahana, e ʻua faʻaea, e hau atu ā haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa atu ra. Tē ʻite ra tātou i te faʻahiahia, nō te mea, ʻahari teie parau ʻaita i faʻahitihia i roto i te tahi o te pāpaʻiraʻa a Mōte i roto i te Exodo pene 20, e manaʻo noa hoʻi ia tātou, nō te mea, e ora noa hoʻi te taʻata i roto i terā manaʻo ē, e tē vai ra hōʻē mahana, tā te Atua i haʻamaitaʻi, i haʻamoʻa, e tē ʻite ra tātou i roto i te mau faʻahitiraʻa hoʻi te parau nā te Atua, e ʻua hōroʻa mai faʻahou te Atua i terā parau ē i roto hoʻi i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te mētēpara, ʻeiaha i haʻamoʻahia te auraʻa, ʻia haʻamanaʻo i taua mahana o tāna i haʻamaitaʻi, hau atu ā ʻo te riro ei tāpati, i reira tātou i te ʻiteraʻa e parau ē, ei tāpati nō tō Atua ra, nō Iehova. E tē ʻite ra tātou i te faʻahiahia, nō niʻa i teie parau te tāpati, ʻo tā tātou atoʻa e ora nei i teie anotau hopeʻa, i reira te mau taʻata atoʻa i roto i te tino o te Mesia e putuputu ai i taua mahana ra, e aha te ʻohipa, nō te mea e ora ia i roto i te oraraʻa, te taʻatoʻaraʻa o teie mahana, te reira mahana nō te Atua. E tē haʻapāpū mai ra ia tātou mai te peu i roto i te poieteraʻa ʻua haʻamoʻa, haʻamaitaʻi te Atua i te reira mahana, e ʻere ia faʻahou ā nō tātou te reira mahana, e mahana rā nō te Atua te reira mahana. Teie nei te taeaʻe Fredo, i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tāmata noa e pūʻohu i tō tātou manaʻo, i te manaʻo i arataʻihia mai. ʻA tahi roa e au tātou ʻia māramarama te tāpati i roto i te Faufaʻa Tahito. E hoʻi roa tātou i roto i te taime o te poieteraʻa, e terā hoʻi ia tā te taeaʻe Fredo e parau ra, taiʻo ʻoutou i roto i te Tenete i te pene 2 ʻīrava 3, tē parauhia ra e toru maitaʻi e vai ra i roto i te reira mahana. ʻOia hoʻi te faʻaearaʻa i te Atua i tāna ʻohipa, te haʻamaitaʻiraʻa te Atua i taua mahana ra, e te haʻamoʻaraʻa te Atua i taua mahana ra. E ui nei tātou ē, ʻia haʻamaitaʻi nei paʻi te Atua i te tahi ʻohipa nō te hia, e hia rahiraʻa roaraʻa tau. E taiʻo tātou i roto i te Paraleipomeno 2, e ʻite tātou i ʻō nei ē, te parau ra ʻo Mōte ē, ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te tahi ʻohipa, e maitaʻi ʻōna nō te hōʻē tau mure ʻore. Nō reira, e ʻite ia tātou i nehenehe e parau ē, ʻua hope ia i te faufaʻaraʻa faʻahou o te mahana tāpati, te hitu o te mahana, te mahana māʻa tā tātou e parau nei i teie mahana, e te reira te mahana tāpati. Nō te mea hoʻi ē, te mahana i muri mai, tē parau ra te Pīpīria, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma, e mahana te reira o te Fatu te tiʻafaʻahouraʻa mai. E te tumu parau taʻa ʻē atoʻa te reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻānoʻi i te reira parau. Nō reira, e ʻite ia tātou e māramarama ʻia haʻamaitaʻi te Atua i te hōʻē ʻohipa, mea maitaʻi ʻōna nō te hōʻē tau mure ʻore. E te hitu o te mahana, te mahana ia, ʻaita tōna hopeʻa ra, nō te mea i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Hepera, te reira mahana tā tātou e haʻamori ra i roto i teie nei ao, te reira atoʻa ia mahana e ʻitehia i roto i te pātireia, te faʻatereraʻa a te Atua, i roto i te aoraʻi o te Atua, te mahana tāpati atoʻa ia. Nō reira, e te piti o te manaʻo i roto i te faufaʻaraʻa o te mahana tāpati i roto i te Faufaʻa Tahito, e ʻite tātou i ʻō nei i roto i te Revetito i te pene 23, Revetito i te pene 23, ʻīrava 3, e ʻite tātou i ʻō nei, e reira te mau pupu taʻata o te Atua ʻia ʻāmui mai i te vāhi hōʻē, nō te faʻahanahanaraʻa ia i te Atua. Ara, e terā, hōʻē terā mahana e nehenehe tātou e fārerei i te Atua, e fārerei atoʻa i tōna nūnaʻa, nō reira ia te mahana tāpati, e ʻāmui atoʻa te mau taʻata i roto i te vāhi hōʻē, nō te haʻamoriraʻa ia i te Atua. Nō reira Pauro e haʻapāpū ai i te taeaʻe Fredo, i roto i te Hepera i te pene 10, ʻeiaha e haʻaruʻe i tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa. Teie mau haʻaputuputuraʻa, i te mahana tāpati, ʻia nehenehe tātou ʻia mātaro i te haere mai i te reira mahana, nō te faʻateiteiraʻa ia i te iʻoa o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i te reira mahana, nō te ʻārueraʻa ia i te Atua, te ʻohipa ia ʻo tē ʻitehia i roto i te mahana tāpati, i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻaita te reira i taui noa aʻe e tae mai i teie mahana. E ʻite atoʻa tātou te taeaʻe Fredo, te tāpati i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto i te Ezekiela, te pene 20, ʻīrava 20, e tāpaʻo te reira tā te Atua e hōroʻa i tōna pupu taʻata. E tāpaʻo te reira tōna auraʻa, e faʻatāpaʻo te Atua i tōna pupu taʻata i taua tāpaʻo ra. E tē au ia tātou ʻia māramarama i te reira i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻaita atoʻa i taui roa, ʻaita i taui roa, nō te mea tē auraro atoʻa ra ʻo Ietu i te reira tāpati ʻo tei haʻapaʻohia mai i roto i te Faufaʻa Tahito. Nō reira, e parau ia tātou ē ʻaita te tāpati i hōroʻahia i roto i niʻa i te mouʻa iti nei. Nō te mea tē haʻapāpū ra ʻoe i roto i te Exodo i te pene 20, ʻīrava 8, te taeaʻe Fredo, tē parau ra paʻi haʻamanaʻo i te mahana tāpati. E te reira mahana, ʻaita ʻōna i hōroʻahia i niʻa i te mouʻa iti nei, ʻua hōroʻahia ʻōna i hea, i te taime te Atua poiete i teie nei ao. E rā, e ʻere te tāpati nō te ʻĀti Iuta, nō te mau taʻata atoʻa. E au ia tātou ʻia māramarama i te reira, e te reira tāpati, ʻua ʻitehia te reira mahana haʻamoriraʻa i roto i te raʻi. E i roto i te faufaʻa ʻāpī, ʻua mātau Ietu i te haere i roto i tōna tau i te mahana tāpati, e ʻārue i te Atua, e taiʻo i te parau a te Atua, e te vāhi faʻahiahia atoʻa te ʻohipa o tā Ietu i rave ra, faʻaora atoʻa Ietu i te mau feiā maʻimaʻi i te reira mahana tāpati, ʻaita tātou e ʻōpanihia i te rave i te ʻohipa maitaʻi i te reira mahana, te tautururaʻa i te taʻata i roto i tōna mau fifi. ʻAita, nō te mea te reira te oraraʻa o te tāpati, te tautururaʻa ia tōna taʻata tupu i roto i te mau fifi atoʻa. E ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻOhipa i te pene 13, ʻīrava 14. E ʻite tātou i ʻō nei e mātau atoʻa te mau ʻāpōsetolo i te tiʻa mai i te mahana tāpati i roto i tōna tau, i te aʻoraʻa mai i te parau a te Atua i te mau ʻĀti Iuta, i te mau ʻĒtene. E hea te reira mahana, te mahana tāpati, ʻo te mahana māʻa tā tātou e parau nei i teie mahana, e ʻere te mahana mātāmua o te hepetoma, te Tōminika, e ʻere te dimanche, e ʻere, mahana mātāmua te reira o te hepetoma. E teie tāpati o teie nei mahana, te taeaʻe Alfredo, ʻia taiʻo tātou i roto i te Teuteronome i te pene 5, ʻīrava 15. Tē faʻahiti roa Mōte ē, e ʻiriti ʻōna ia tātou, nā hea parau, e faʻahaʻamanaʻo mai ʻoia ia tātou i te mahana ʻa tātara ai te Atua, ʻiriti ai te Atua te mau tōna nūnaʻa i roto i te hara. ʻAere ānei, arataʻihia atu ra i roto i te mouʻa Tinai, nō te mea hoʻi e faʻahaʻamanaʻo atu ra te Atua i te mahana tāpati, e mahana faufaʻa te reira i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, te tātararaʻa ia te tāpati ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia pārahi i roto i te hara, cela nous rappelle la délivrance du péché. E i muri mai i te reira, i roto i te ʻOhipa i te pene 20, ʻīrava 8 e te ʻīrava 11, tē faʻaʻite mai te reira ia tātou, te Atua te Fatu o te mahana tāpati. Te Atua te Fatu o tō tātou ora, te Atua te Fatu o te tau. Tōna auraʻa, eʻita roa te hōʻē taʻata e nehenehe e taui noa aʻe i te reira faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama. Te Atua te Fatu, te Atua te Fatu o te ora, te Atua te Fatu o te tau i teie mahana, ʻia taiʻo tāua i roto i te Taniera i te pene 7, e tāmata teie nei ʻenemi e taui i te tau e te mau ture. E nehenehe tātou e parau nei i roto i te Exodo, i te pene 20 e te ʻīrava 8 e te ʻīrava 11, tē faʻaitoito mai ra Mōte ia tātou ē, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ʻo te Atua te Fatu o te mau mea atoʻa, te tāpati, te Atua te Fatu o te ora, te Atua te Fatu o te taime, o te tau. Eʻita roa tātou e nehenehe e taui i te mahana tāpati. E te pae hopeʻa, i roto i te tāpati o teie mahana, i roto i te Isaia te pene 58, ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 14, e tē nā ʻō ra paʻi ïa, e riro paʻi te reira i te faʻahōʻēraʻa ia tātou, e ʻia hōʻē, ʻia pārahi tātou, ʻia faʻaea tātou, ʻia pārahi tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Mesia, i te pae vārua. E terā te maitaʻi tē ʻitehia, te taeaʻe Alfredo, i roto i te parau nō te oraraʻa, ʻia auraro tātou i te Atua, ʻia here tātou i te Atua, e nā terā mau mea, e faʻahōʻē te mau Teretitiano atoʻa i te auraroraʻa i te mahana tāpati. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, mea faufaʻa, mea faufaʻa teie manaʻo, te taeaʻe Alfredo, tā tāua e faʻahaʻamanaʻo nei, te taeaʻe Alfredo, tē vai ānei rā te tahi mau manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou? ʻOia, e nehenehe atoʻa paʻi te parau te tāpati e faʻataʻa-ʻē-raʻa paʻi i roto i te mau taʻata e haʻamori ra i te Atua, e te mau taʻata e haʻamori ra i roto i te tahi o te mahana taʻa ʻē atu. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i roto i te puta hopeʻa o te ʻApotarupo e te parau ra ē, ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te pene 7 o te ʻApotarupo, tae noa atu i te pene 14, e tē vai ra te mau taʻata i tāpaʻohia e te Atua, tāpaʻohia i roto i tō rātou oraraʻa, te fāriʻiraʻa rātou i te iʻoa o te Atua, e aha taua tāpaʻoraʻa, maori rā, i roto i te parau o te haʻamoriraʻa. Nō te mea e tiʻa atoʻa mai teie mana i roto i te pene 13, e tē vai atoʻa ra tāna tāpaʻo. Tāna tāpaʻo, tē taʻa ra ia tātou, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te haʻamoriraʻa, ʻo tē faʻatupuhia nei i teie mahana, tāpaʻo tā teie ʻenemi, tē parauhia paʻi i roto i te parau o te reo Tahiti ē, te puaʻa, e te tāpaʻo a te Atua, e hoʻi hoʻi tātou i roto hoʻi i te parau o te haʻamoriraʻa, e piti nā mea teie. Nō reira, mea faufaʻa rahi te parau nō tātou ʻia tāpaʻohia tātou i te tāpaʻo a te Atua, ʻia ʻitehia te iʻoa o te Tamaiti, te Metua i niʻa ia tātou. Nō te mea, mea faʻahiahia te reira, nō te mea e tē piri atu ra tātou i te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu, nō te mea e tupu hoʻi te reira mau faʻanahoraʻa i mua nei ia tātou, i reira tātou i ʻite, nō te pupu taʻata ānei tātou, tātou te Atua, te haʻapaʻoraʻa i te parau nō te tāpati, tā te Atua e vaiiho mai, ʻaore rā, e te tahi, e mahana ʻē atu, ʻo tē haʻamorihia nei e te taʻata ʻo tē parau atoʻahia ē, e mahana tāpati. Tē taʻa ra ia tātou, e piti nā mea teie, ʻo te mea atoʻa te reira, e reo ia tātou ʻia feruri, i roto i te parau nō teie, parau nō te mahana tāpati. E te vāhi faʻahiahia, te taeaʻe Fereto, te faʻahiti atoʻa ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia taiʻo nei tātou te arataʻiraʻa mana o te haʻapiʻiraʻa tāpati, i roto i te Hepera i te pene 4 ʻīrava 9, nā hea, mea paʻari teie parau, terā rā, mea faʻahiahia atoʻa ia tātou ʻia ʻite atoʻa i teie mau parau. ʻA tahi roa te parau ra paʻi te Atua ē, ʻua riro paʻi tāna parau e ʻoʻe matapiti. E ʻoʻe matapiti. Tōna auraʻa, te parau a te Atua e haere ʻōna i te vāhi e ʻite roaʻahia te taʻata i te rave i tāna faʻanahoraʻa. Haere ʻōna i terā vāhi te reira te māuiui, i reira ʻōna e vāvāhi, i reira ʻōna e rapaʻau ai. E terā te parau a te Atua. E i roto i teie pene 4, tē hinaʻaro nei te Atua e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i roto i te tau o Iotua, ā? E te parau ra te Atua ē, i roto, te parau ra o Pauro ē, mai te peu ʻaita tātou e haʻapaʻo i te mahana tāpati, e mahana haʻamoriraʻa i roto i teie nei ao, e ʻaita atoʻa tātou e nehenehe e fānaʻo i te parau nō te ora. E nō te mea i roto i te pātireia o te Atua, haʻamori atoʻa te taʻata i te mahana tāpati. Mai te peu ʻaita te reira e peu mātarohia e tātou i te haʻamori i te mahana, te Atua i te mahana tāpati, i te mahana māʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e riro te reira i te fifi ra nō tātou i roto i te parau tō tātou oraraʻa. Nō te mea e aha te hara, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Iakobo, te pene 1, i te pene 2, te parau ra o Iakobo, te hara, te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. E teie mahana, e aha te ture i tātarahia i roto i terā nā ture 10 ʻaore, te ture maha ia, o te mahana tāpati. E te parau ra, te ʻīrava i roto i te Ioane, ʻia ʻiriti noa atu tātou te hōʻē ture, te mau ture atoʻa, ʻua hara tātou. ʻUa hara tātou, nō reira te reira te mea faʻahiahia i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, e au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe, mau tuahine, i te faufaʻaraʻa o te parau o te tāpati. Haʻapaʻo tātou i te tāpati, ʻeiaha nō te mea, nō te faʻaora ia tātou, ʻeiaha nō te faʻaora ia tātou, haʻapaʻo rā tātou i te tāpati, nō te mea ʻua here tātou i te Atua. E te reira te faʻaueraʻa tā te Atua nō tātou, tē fāriʻi ra tātou i teie nei, i reira teie nei niuniu, ʻia ora na te taeaʻe. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, teie nō te tahi manaʻo, nehenehe e feruri. Tē nā reira parau e, parau paʻi nō te tāpati, te haʻapaʻoraʻa i te tāpati, ana. Tē manaʻo ra au, ʻia haʻapāpū maitaʻihia e te mau Keretitiano o te ao nei, mau taʻata e te parau ra te Keretitiano rātou, te mātāmua, fāriʻi ia Ietu. ʻIa ʻite pāpū maitaʻi iāna ʻo vai rā ʻo Ietu. ʻIa pāpū iāna ʻua pohe Ietu nōna, toa e here ʻōna i te ʻohipa tā Ietu i rave nōna, e fāriʻi ʻōna i muri mai te mau mea atoʻa tā Ietu e parau iāna. Mai teie te huru, mai te peu e, ʻua ʻite au ē, e aha tā Ietu i rave nōʻu, i roto i tōʻu oraraʻa, taʻata hara, e ʻua faʻaora ʻōna iāʻu nā roto i te fāriʻiraʻa i tōʻu pohe, nāna e ʻamo i niʻa i te tātauro, ʻia putapū tōʻu ʻāʻau, e tupu te here i roto i tōʻu ʻāʻau, e riro atu e Ietu ē, Ietu, ʻa parau mai, e aha tā ʻoe e hinaʻaro iāʻu ʻia rave. I reira ia Ietu e parau mai ai, haʻapaʻo i te ture. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Teie nei, te ture a te Atua, e ʻere te tāpati noa. 10 ture. Te mana ra o te tāpati, e te hara e harahia i te tāpati, hōʻē ā ia te reira hara e te faʻaturi, ʻo te reira hara e tiʻa, ʻaore rā te pari haʻavare. ʻEiaha paʻi te taʻata ʻia manaʻo ē, ā, te tāpati hoʻi, e hoa te tāpati. Mea, e moʻehia ia rātou, e mau hara e pari haʻavare noa, parau atu rātou i te reira, mea māmā te reira. Te manaʻo nei au ē, te manaʻo mātāmua e hoa ʻia pāpū maitaʻi tātou ʻua here ʻōna ia Ietu. Nehenehe te mau faʻaroʻo atoʻa, te mau faʻaroʻo atoʻa o te ao nei, te tahi mau taʻata ʻāʻau maitaʻi tō rātou, ʻua here rātou ia Ietu. ʻAita rā rātou e pāpū ra, e te here a Ietu, ʻaita paʻi rātou e haru mai ra i terā parau tā Ietu, parau mai te peu here ʻoe ia, haʻapaʻo ia i tāʻu ra ture. ʻIa hiroʻa rātou i terā parau, noa atu e aha te ture tā Ietu e parau, e auraro rātou. I ʻō tōʻu manaʻo, te ora mau, ia Ietu ra. ʻAita e taʻata e ora i te tāpati. Mai te peu e haʻapaʻo nei te tāpati e faʻaturi ʻōna. Māuʻa noa tōna taime. Nō te reira ʻoia te parau ē, ʻo tei haʻapaʻo i te mau ture atoʻa, ʻia hapa rā ʻoia i te ture hōʻē, ʻua hapa ia i te ture atoʻa. Te manaʻo nei au ē, E haʻamāmā riʻi te tūraʻi i te manaʻo o te taʻata i te mahana tāpati mea faufaʻa, parau mau. ʻIa ʻore na ʻoe e haʻapaʻo i te mahana tāpati, e riro ia te reira e hara nā ʻoe, eʻita te taʻata hara e ō i te pātireia o te Atua, nō te parau ra te Atua, ʻaore rā e mea viʻiviʻi e ō i te pātireia. Terā rā, ʻa pāpū faʻahou roa, nā mua aʻe i te mau mea atoʻa, ʻua fāriʻi ia Ietu i tōna ora. E te reira rā, nō te mau Keretetiano o te ao nei. Te ʻĒtārētia Tuini Manahito, tē tiʻaturi nei au ē, te ʻĒtārētia te reira o tē mono atu i te ʻĒtārētia Réformé, ʻoia hoʻi Philadelphia, tā te mau Porotetani Réformé i rave mai, e ʻia tae mai tō rātou hopeʻaraʻa ia William Miller, e reira ia te ʻĒtārētia ra ʻo tei māʻitihia mai ai, ʻĒtārētia mitionare, nō te faʻaʻite i tō te ao nei, ʻo vai te Atua, e mea nāhea i haʻamori i te Atua, i roto tātou i te faufaʻa ʻāpī, te mātāmua ʻo Ietu. Māuruuru i te faʻanahoraʻa mai, manaʻo noa te. E, māuruuru te reira manaʻo, e tē haʻapāpū roa hoʻi tātou i te reira manaʻo, i roto i te tāpati o te faufaʻa ʻāpī, i te ʻiteraʻa ia tātou i te fatu o te mahana tāpati ʻo Ietu. Ietu iho. E, Ietu te fatu o te mahana tāpati, te tamaiti terā, ʻoia tei poiete i te reira mahana, ʻoia atoʻa tei haʻapaʻo i te reira mahana, e mea pāpū atoʻa te reira manaʻo, noa atu e haʻapaʻo tātou i te tāpati, ʻōfati tātou i te toeʻa o te mau ture, e hara atoʻa hoʻi te reira. Mea hoʻi mai rā tātou i roto i tā tātou tumu parau i te poʻipoʻi, te parau o te faufaʻaraʻa o te mahana tāpati, e te reira te mea e au ia tātou i māramarama, e hōʻē tātou i roto i te reira manaʻo, ʻia auraro, e ʻia faʻaoti i te mau taʻata atoʻa, i te fāriʻiraʻa i te reira mahana, te reira te mahana haʻamoriraʻa tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou i te haʻapaʻo. Te tahi mau ture tā ʻoe e parau ra, tā Iakobo e parau ra, e parau mau, ʻia faʻaturi tātou, e hara atoʻa te reira, haʻapaʻo tātou i te ture e faʻaturi tātou, e pohe atoʻa tātou. Tōna auraʻa, terā ia parau ē, haʻapaʻo noa ai tātou e iva, faʻaʻore tātou hōʻē, mea pohe. Hinaʻaro te Atua ʻia haʻapaʻo tātou terā ture 10 ʻua ʻore. Terā rā, māuruuru maitaʻi tō tātou i te haʻapāpū maitaʻi ra i terā manaʻo e parau mau. I roto ia Ietu, te reira te mātāmehaʻi o te mau mea atoʻa, nō te parau o tō tātou ora. I roto anaʻe ia Ietu. ʻIa pārahi, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu e fatu hōʻē e faʻaora nō tātou, ʻoia tē hoʻi faʻahou mai, e riro tātou i te faʻafaufaʻaraʻa i teie tumu pure, teie tumu parau o te parau o te mahana tāpati. ʻEita atoʻa tātou e nehenehe e vai noa, roto i te ʻite ʻore ra i taua mahana ra, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo i te reira mahana, e mahana te reira tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou pauroa. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, tā tāua e haʻamāuruuru maitaʻi nei. E ʻoia hoʻi, e tē parau faʻahou atu nei au ē, te mau mea atoʻa, te mātāmehaʻi ora, te niu o te mau faʻanahoraʻa o te mau tumu parau tā tātou e parau ra, ʻua niuhia i roto ia Ietu Metia. Nō reira Ietu e parau ai i roto i te Ioane, te pene 15, ʻīrava 5, ʻaita anaʻe vau i roto i te faʻanahoraʻa, mea pauroa te mea faufaʻa ʻore, ā, tā paʻi parau, sans moi, vous ne pouvez rien faire. Nō reira, e au hoʻi ia tātou ʻia haʻapaʻo ia Ietu, ʻia pārahi anaʻe ia tātou ia Ietu, arataʻihia tātou i te Vārua Maitaʻi, terā ia parau tā Ietu ē, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Nō te mea ʻua here tātou ia Ietu i haʻapaʻo ai tātou i teie parau, tē fāriʻi ra tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Pastor, mai. E, ʻia ora na te taeaʻe. Nō tō te manaʻo nō ni parau mahana tāpati. E. Roto terā manaʻo mātāmua nā mua mai ra. E tūʻati iho tōʻu manaʻo e tōna. E mai tāʻu hoʻi e parau inanahi ra, mai tāʻu i faʻaʻite atu tōʻu manaʻo inanahi ra. E ʻere ā te taʻata maitaʻi e te tāpati, e. Te haʻapaʻo te taʻata, te haʻapaʻo ʻore ra te taʻata. Maitaʻi. E vai noa te tāpati i tōna vairaʻa. Mea moʻa noa ʻōna, mea maitaʻi noa ʻōna. E ʻua ʻite tātou taua mahana ra, e ʻere nō te taʻata taua mahana ra, nō te Atua taua mahana ra. E tē faʻahiti nei tātou te parau nō te haʻamoriraʻa. Parau nō te haʻamoriraʻa, ʻia tae na tōna tō Ietu. ʻAita e mahana tuʻu atu e haʻamori nei te Atua. Pauroa te mahana. Roa mai te mau ʻĀti Iuta mūtaʻa iho ra, terā noa mahana. I faʻataʻa e haʻamoriraʻa. Teie nei, ʻia tae na mai Ietu, ʻia tae na mai te anotau pauroa, ʻaita. E ʻua e te mahana tāpati, mahana faʻaearaʻa, e hiʻo-anaʻe-hia taua tau ra, ʻaita. E rave te ʻohipa, e rave te ʻohipa nō te Fatu. E ʻere paʻi hōʻē, nā hea parau nā hōʻē mahana férié. Rave te ʻohipa. E ʻua tae hōʻē taime, hōʻē tau te anotau pauroa. E ʻite ra paʻi vau mahana tāpati nō te faʻatereraʻa te haʻapiʻiraʻa, e raveraʻa te haʻamoriraʻa, e raveraʻa te ʻōpereraʻa te pane, te uaina. Rave atu ra te mahana mātāmua o te hepetoma. Nā pauroa e ʻōmua terā ʻohipa. E ʻua ʻite tātou i te manaʻo tō ʻorometua inanahi ra, nā Constantin i haʻamana taua mahana ra, nā i haʻamata mai ra taua ʻohipa ra, nā pauroa. I rave mai te mahana mātāmua nō te hepetoma, ei mahana, e ʻohipa ai nō te Atua. E mai tāʻu parau, mai terā manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai, ʻa rave ra, tāʻu e rave mai, terā ia taime e, ʻa parau mai e te mau Pharisea ia Ietu, i te taime ʻa ʻite ʻo Ietu mai tāna mau pipi te faʻapūtī tōna, te faʻahonoraʻa a Ietu, ʻo vau te Fatu tēnā mahana. Tēnā parau tā ʻoe e parau mai ra, ʻo vau te Fatu. E inaha, ʻua ʻite te mahana, ʻua riro atoʻa te mahana mātāmua o te hepetoma, e mahana haʻamoriraʻa atoʻa, nā te tahi pae. Tā te tahi pae atoʻa paʻi e ʻore ra e ʻāfaro. Tātou e huru terā nō te taʻata, e ʻere terā fifi nō te tau. E rā ʻēnā, e roto i tāʻu hiʻoraʻa, terā te tahi mau pariraʻa hape i pari i niʻa ia Pauro. Mea rahi atu ā paʻi ʻohipa tāna i faʻahuru ʻē, ʻua riro rā e faʻahuru ʻē ra nā rātou, e hiʻo na ra vau, ʻua ʻohipahia mai ʻoia i te Vārua Maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra. Nā te Vārua Maitaʻi e tūraʻi ra terā nūnaʻa e ani ia Pauro, ei, hei, mahana mātāmua te hepetoma, ʻāfaʻi mai ʻoe i te parau nā te Atua, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou. ʻŌpere mai ʻoe terā pane e terā uaina. E riro paha tātou parau ā nō te mārō a terā nūnaʻa, mea i roto ra te tanoraʻa mau, e ʻohipa terā nā te Vārua Maitaʻi. E tae roa mai te mahana, ʻua riro hoʻi e faʻahaparaʻa nā te tahi pae. E terā noa e tō tātou huru, mai te anotau mau Pauro e tae roa mai te mahana, ʻaita tātou i tau mau Kerisetiano tāʻu parau ra. Terā paʻi mea tāʻu i ʻite ra, tāʻu e hiʻo ra. E nōʻu rā, nōʻu parau nō te haʻamoriraʻa, te mau mahana atoʻa, te mau taime atoʻa tō tātou nei oraraʻa, i tauhia tātou e haʻamori i te Atua. Māuruuru, ʻorometua mā. ʻAita, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, hinaʻaro ra roa e faʻatītīʻi ʻaifaro i te tahi parau te taeaʻe, te mahana tāpati hōʻē noa terā mahana i haʻamaitaʻihia e te Atua, i faʻataʻataʻahia e te Atua, i te haʻamoʻa-roa-hia e te Atua, e ʻere pauroa te mahana. Teie nei terā parau tā ʻoe e haʻamoriraʻa i te Atua, terā, tē turu ra ʻoe i terā manaʻo i te mau mahana atoʻa, e au tātou e ʻati i roto i te Atua, e ʻere noa i te mahana tāpati, i reira tātou e ʻati e pāpū ai i roto i te Atua. ʻIa riro rā te reira mahana, e mahana tātou e fārerei ai i tō tātou Atua, i te mahana tāpati, i tō tātou ʻatiraʻa i te Atua, mau mahana atoʻa. Paraparau tātou i te parau nō te Atua, i te mau mahana atoʻa, e ai tātou ʻia māramarama i te reira manaʻo, ʻeiaha rā tātou e nā ʻō ē ʻo pauroa te mahana tō te Atua, haʻatāpatiraʻa i te reira mahana, ʻaita. Mea hape te reira manaʻo tō ʻoe, faʻatītīʻi ʻaifaro. E ʻia taiʻo tātou i roto i te parau a te Atua, te hitu o te mahana faʻaea ihora, haʻamaitaʻi ihora, haʻamoʻa ihora, mea pāpū maitaʻi te reira parau. E tē tāpiti faʻahou atu ra vau i terā manaʻo tō ʻoe, tē haʻapāpū ra vau tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, te hitu mahana i roto i te hepetoma, pauroa te mahana e au tātou ʻia ʻati i roto i te Atua. Terā, māuruuru maitaʻi, tē fāriʻi ra tātou i te niuniu, ʻalo, ʻia ora na. E, ʻia ora na faʻahou ā. Hinaʻaro ra vau e haʻapāpū atoʻa i te manaʻo, e tano roa i te arataʻiraʻa e piti. E tē haʻapāpū ra vau, te haʻamoriraʻa i te mahana mātāmua, ʻaita tō te reira e hape noa atu ē ʻo vai tē haʻamori i te Atua i te reira mahana, mahana mātāmua, mai tā ʻoe e parau ra i te mau mahana atoʻa. Te feiā rā e tāmau nei te haʻamoriraʻa i te mahana mātāmua, te reira mau taʻata, e parau vau ē, mai te peu tei niʻa noa rātou i te faʻanahoraʻa i te reira mahana, i mahana pureraʻa nā rātou, ʻaita te reira tōna e fifi. Tō rātou noa fifi, nō te mea ʻua rave rātou i te ʻohipa i terā mahana nā mua noa aʻe ʻo tē parauhia e mahana hitu. Mai te peu ē terā mahana nā mua noa aʻe mahana hitu, e rave rātou i te reira mahana, ʻeiaha e mahana haʻamoriraʻa, haere ā e fārerei i te mau, e fārerei i terā mau taeaʻe, tauturu i terā tuahine, tauturu i terā taeaʻe, e arataʻi atu i te tahi, nō niʻa i te mau ʻohipa, e ʻere nōna te fānaʻo, nō te fānaʻo ra o terā taʻata, tā Ietu i parau ē, ʻo tē nā reira noa mai tō ʻoe taeaʻe ra, nā reira mai ia. Tei ʻō noa te vāhi hape, e hape ra i teie taime. Tē parau nei rā vau, ʻia tae i te mahana haʻamauhia ai ei ture ʻāmui nō te ao nei, e terā anaʻe te mahana e haʻamori i raro nei, i te taʻata ia i teie nei, tō mau faʻaroʻo atoʻa e vai nei, e mau faʻaroʻo te tini atoʻa, ia rātou ia tīroʻaraʻa i teie nei, e te fāriʻiraʻa, e auraro i te Atua, ʻaore rā, e auraro i te taʻata, ʻia ʻimi tātou terā taeaʻe e haʻapāpū mai ra ē, ʻua tauihia te tāpati mahana hitu, e te tāpati mahana mātāmua, i terā tau matahiti o te ʻemepera Constantin, ʻua tano hoʻi te reira. Mai te mea rā i tītauhia mai te ʻĒtārētia mitionare o Laotitea, te parau noa ra ia i teie parau, mā te ʻore faʻateiaha, mea haʻapiʻiraʻa noa, e Tē vai ra rā te tau, nā te tau faʻaʻite mai ia tātou ʻia tae mai terā tau i reira haʻapāpūhia ai taua ture ra, nō te mea e tiʻa mai terā mana rahi parauhia ra ē, nō roto mai ʻōna ia Papuronia, e nāna e faʻainu i te uaina taʻero i tō te ao nei. Taua uaina, te vāhi o teie uaina taʻero, i roto atoʻa ia teie tāpati mahana mātāmua. Te reira rā, i mua atu nei i te reira. Nō te reira, i tō hinaʻaro e faʻaʻite roa i te feiā e haʻamori ra i terā mahana, mea e ora rātou ʻia ʻite, ʻia tae i te hōʻē taime, e tae mai hoʻi te mea mau. E ʻere i te mea teiaha te reira. Te taʻata i roto i tōna feruriraʻa, nāna e haʻapaʻo, ʻaore rā, i tōna haʻapaʻo. E ʻere i te mea teiaha te reira, e taere roa ia te reira, i te reira taime i parau ai tātou i teie parau mau. Nō reira, i te taime e au ia tātou ʻia parau i teie parau mau. ʻEiaha tātou e tīaʻi ʻia taere roa, e piri i te ʻūputa o te aroha. Mai tā ʻoe e parau ra, ʻĒtārētia mitionare, ʻua tītauhia ʻōna i te reira. E terā paʻi tāna haʻapiʻiraʻa tumu. Haʻapiʻi ʻōna i te reira, ʻia ʻite te taʻatoʻaraʻa. ʻAita rātou i pāpetitohia. Vaiiho atu ia te reira. Tē vai ra rā te mahana tā Ietu i parau ē, ʻia piʻi na tōʻu reo, faʻaroʻo mai rātou. I roto tō te tahi faʻaroʻoraʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia nō te mea faufaʻa. Tauatini taʻata haʻamau e faʻaroʻo i te parau a te Atua noa atu, ʻaita hōʻē noa e pāpetitohia, ʻia roaʻa te haʻapeʻapeʻa nō te reira. Nō te mea, tā tātou hinaʻaro ra, te tariʻa tā tātou hinaʻaro, nō te taʻata i faʻaroʻo mai, nō te mea te parau e parauhia ra e parau mau. Nā te hia e māʻiti i te reira, i tae i tōna taime au ra. Reira, maoro roa, nā vai maoro roa, e nā te taʻata i haʻapiʻi, nā te taʻata rā i faʻaroʻo mai. Māuruuru i te aroha mai. Nō reira, te tumu o te ʻĒtārētia, te tumu i vai ai te ʻĒtārētia, ʻia faʻaʻite ʻōna i te ʻevaneria, tā tātou ia tumu parau i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, te ʻevaneria parau mau, roto i te ʻApotarupo i te pene 14, te parau ra te parau ʻia porohaerehia te ʻevaneria, nō te mea ʻua tae hoʻi i te hora haʻavāraʻa, nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama i te reira parau. Māuruuru maitaʻi, fāriʻi faʻahou ā tātou i te niuniu, nō te mea, mau taeaʻe, mau tuahine, terā tā tātou niuniu. Allô? E, ʻia ora na, ʻorometua Sema, Michel, man, pae roa paraparau ai ia ʻoutou. Faʻaroʻo noa atu manaʻo i teie mau taeaʻe, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo. Mai tā Ietu hoʻi e parau ia tātou teie taime, e ui ia tātou hōroʻa atu tātou tiʻaturi iāna. E parau ra paʻi Taramo 89, ʻīrava 34. Tāʻu faufaʻa ra e ʻore e faʻaʻorehia e au. E ʻore hoʻi e ruru i te nā roto mai tōʻu nei vaha. Pūhou terā mau ture ʻahuru atoʻa i roto, ʻua pūhouhia te ture ʻahuru, te ture teremoniare i roto ia Ietu. E tā Pauro e parau te Roma i te pene 10 ʻīrava 4. Pūhou ia Ietu, i roto ia Ietu, teie nei tā, ʻorometua. E parau maitaʻi ra te parau pāpaʻi a Pauro. Ioane pene 1 ʻīrava 17, nā Mōte hoʻi i tuʻu mai i te ture ʻāreʻa te maitaʻi, te parau mau nā Ietu Metia ia. Haere noa tātou i niʻa i te parau nā te Atua. Mau feiā i faʻahuru ʻē noa atu i te parau nā te Atua, ʻaore faʻahuru ʻē noa atu i te mau mea tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. ʻUa ʻite maitaʻi tātou e pohe tō muri mai. Mai ia haere ʻāfaro rā tātou i te ture tā te Atua e haʻapiʻi ia tātou. ʻUa riro te ture ʻahuru, te Taratia pene 3 ʻīrava 24, e haʻapiʻi ai ia tātou i te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa. Mau mea e ravehia mai nāna, i roto i te poieteraʻa i te parau nō te tāpati, ʻeiaha roa atu te tahi pae faʻahuehue noa atu, ʻaore rā faʻaʻore noa atu, ʻaore rā taui noa atu. Terā te parau mau e faʻahitihia mai e Tāvita i te Taramo 89, ʻīrava 34. Tāʻu faufaʻa ra e ʻore e faʻaʻorehia e au, e ʻore hoʻi e ruru i teie nā roto mai tōʻu nei vaha. Pauroa te mau mea atoʻa tā te Atua e haʻapiʻi ia tātou, ʻia taui noa ā tātou tō tātou huru oraraʻa, ʻia ʻāfaro maitaʻi tātou i te arataʻi. Nō reira Ietu parau ai, ʻo vau te ʻēʻa, nā roto iāʻu haʻapaʻo i tāʻu parau. ʻUa faʻaʻitehia te parau nā te Atua, e ʻite nehenehe hōʻē taʻata e faʻahuru ʻē noa atu tāna parau. I rā nei ʻorometua. ʻUa māramarama tātou, hōroʻa mai te Atua i ono mahana nō te taʻata. Hōʻē mahana nāna. Terā hōʻē mahana ʻua pārahi paupau mai tōna vārua i roto pū ia tātou, roto i te mau tāpati atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia taua parau here te tahi i te tahi. Terā rā, ʻua haere mai Ietu i teie ao, nō te taʻata hara. ʻUa aroha mai te Atua i tō te ao, ʻua māramarama tātou i te reira mea. Nō te pūʻohuraʻa i teie parau, Tē nā ʻō ra Taramo 134. ʻUa ʻite hoʻi ʻoia i tō tātou huru, tē manaʻo ra ʻoia ē, e repo tātou nei. E, tē vai ra te mahana e ʻorometua, e mau mau mea atoʻa. ʻIa tae terā taua mahana. ʻIa parau, ʻia mau feiā parau ʻia. Tini e te raʻi. Nō reira, māuruuru maitaʻi terā manaʻo iti, māuruuru ʻorometua tō e fāriʻi poupou, ʻa mai ia Mami Germaine. E, ʻia ora na tātou i teie taime nei. E, tau hora atoʻa, tau hora, piri mai i te tāpati. ʻIa ora na tātou fāriʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi Mami Germaine, te reira manaʻo. Te taeaʻe Fereto, tē haere ra tāua nō te faʻahoperaʻa, te pūʻohuraʻa i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra vau e hoʻi mai tātou i niʻa i te tahi tumu parau faufaʻa roa. Faufaʻa roa. Nō te mea te reira atoʻa te rāmāraʻa a te ʻenemi, te mau taʻata atoʻa i teie mahana, te mau Teretitiano atoʻa i teie mahana. E taiʻo tā tātou ʻīrava i roto i te Tenete, te pene 3 ʻīrava 4. E nō reira mai te reira manaʻo i te māhiʻaraʻa mai. E tē nā ʻō ra teie parau, ʻua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine ra, e ʻore roa ʻōrua e pohe. E au ia tātou e ʻite, mau taeaʻe, mau tuahine, nō roto mai te reira parau i riro mai ai te haʻeri tumuraʻa, e tumu haʻapiʻiraʻa nā te tahi mau ʻētāretia i teie mahana, terā ia manaʻo e te pohe ʻore raʻa i te vārua. Te parauraʻa ia rātou ē, ʻia pohe anaʻe te taʻata, e fānaʻo ā tō te taʻata ʻia roaʻa i te ora mure ʻore. E nō reira, i roto i teie ʻīrava, eʻita ʻōrua e pohe. E tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa i teie mahana, te taeaʻe Fereto, e piti paʻi haʻapiʻiraʻa i ʻitehia ra i teie mahana, te parau paʻi e te vāhi tāmāraʻa vārua, te purgatoire, tō nei ra ʻoe e pohe anaʻe tātou, ʻaita i roaʻa ia tātou i te fānaʻo, i te hōroʻa i tō tātou oraraʻa nō te Fatu, e te parau ra te reira mau haʻapiʻiraʻa, e haere i te reira tō tātou vārua i roto i terā vāhi tāmāraʻa vārua, e fānaʻo faʻahou ā tō tātou i te ora, i te ora mure ʻore. E te piti o te tahi haʻapiʻiraʻa i ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, te pāpetitoraʻa ia te taʻata ora nō te mau feiā pohepohe. E mau haʻapiʻiraʻa ānei rā te reira nō roto mai i te parau a te Atua? E terā ia tā tāua tuatāpaparaʻa i teie mahana, e aha rā tā te Atua i parau ia tātou ʻia pohe anaʻe te taʻata, e aha tōna parau. E i roto i teie ʻīrava tā tātou, te taeaʻe Fereto, e au ia tātou ʻia māramarama, i roto i te Tenete, i te pene 2, ʻīrava 7, tāʻu ia hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, tē nā ʻō ra ē, hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua, ʻua haʻapūai ihora ʻoia i te aho i roto i taua ʻāpoʻo ihu ra, riro mai nei ei taʻata ora. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fereto, e ʻite tātou i ʻō nei te taʻata, e hāmanihia i te repo fenua, e ʻia tuʻu mai nei te Atua i te aho, e riro mai nei ei taʻata ora. Teie nei, mea pāpū maitaʻi tā tāua parau i teie poʻipoʻi. E au ia tātou ʻia māramarama nā mua roa, nō hea mai te ora, e ʻo vai te ora. Terā ia te Fatu o te ora o te Atua, ʻia au i tā tāua ʻīrava, ʻua hōroʻa ʻoia i te ora i roto i te taʻata, e riro mai nei ei taʻata ora. E haere rā tātou i roto i te pene 3, e ʻite tātou i ʻō nei ē, te haereraʻa mai te ʻōfī, nō te tūroriraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, nā roto i te faʻahemaraʻa i teie nau taʻata e piti, ʻia au i te parau tā te Atua i parau ia rāua, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu teie māʻa, ʻite ʻōrua te maitaʻi i te ʻino, i te taime ʻōrua e ʻamu ai, e pohe. E te parau ra ʻo Tātane i ʻō nei ē, eʻita ʻōrua e pohe. Te taeaʻe Fereto, e aha te tahi manaʻo? ʻOia, mea tano maitaʻi te reira parau, nō te mea i roto hoʻi i tā tātou parau tā te Atua, tē nā ʻō ra, e hāmani ihora te Atua i te taʻata i te repo fenua, tē nā ʻō haʻapūai atu ra te Atua i te aho ra. Mea pāpū roa te reira parau, riro mai nei, taua repo nei, ei mea ora, te auraʻa, e taʻata, e taʻata ora. I roto i te tahi atu mau haʻapiʻiraʻa, e haʻapiʻi atoʻahia nei, e te parau ra ē tē vai ra hōʻē ao vārua. Tō tātou taeraʻa mai i roto i teie ao, ʻāfaʻihia mai nei terā vārua i roto ia tātou. Mā te ʻore e haʻamanaʻo ē, i te parau tā te Atua e parau ra i roto i te pāpaʻiraʻa a te Tenete tā Mōte, tē nā ʻō ra, te Atua tei hōroʻa mai te reira. Te Fatu o te ora. E, te Fatu o te ora. I roto i te tahi atu mau haʻapiʻiraʻa, e tē vai ra te tahi ao, i reira haʻaputuhia ai te tahi atu mau vārua. E terā ia tātou. Nō te mea tē parauhia ra ē, e tē vai ra hōʻē vārua faʻahou ā, i roto i te, mea hiʻo anaʻe tātou i te parau nā te Atua, mea māramarama roa, e repo fenua, te aho o te Atua i te tuʻuraʻa mai, riro mai nei, ei taʻata ora. E te manaʻo ra e tuʻuhia ra i roto i te Tenete pene 3, e terā parau, eʻita paʻi e pohe faʻahou te taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻore ʻōrua e pohe. I terā tiʻaturiraʻa i teie mahana, i te vāhi peʻapeʻa, e te tiʻaturi noa nei ā te taʻata, nō te mea ʻua pohe anaʻe, e raʻe i niʻa i te raʻi. E raʻe hoʻi tōna tino, te tino hāmanihia, tē parauhia i te repo, e raʻe ra, ʻo māmā ra, i niʻa. Tē taʻa ra ia tātou terā mau haʻapiʻiraʻa hape, hōroʻahia ra, ʻo nō Ietu anaʻe, i roto i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻo Ietu anaʻe te parau pohe ʻore. ʻEiaha rā tātou te taʻata hara nei, nō te mea, e tātou te taʻata, mea hāmanihia mai tātou, hōroʻahia mai nei, ʻia tae ra i te tae, nō te mea ʻua topa teie ra, ʻua parau te Atua ia Atamu rāua ʻo Eva, te mahana ʻōrua e ʻamu ai, tē parau ra ē, e pohe ʻōrua. E ʻua tupu te reira parau. Teie rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te parau o te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa. Ietu anaʻe te parau nō te pohe ʻore. E te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, i roto ia Ietu. Tei roto iāna te mana, tē parau ra hoʻi i roto i te faʻahitiraʻa, i roto i te Ioane pene 14, i roto i tātou, i roto i te ʻīrava 11, i roto i te ʻīrava pene 26, e tē parau atoʻa ra Ietu, vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Te auraʻa, i roto ia Ietu, ʻo Ietu te pohe ʻore, ʻo Ietu te tiʻafaʻahouraʻa, tāua rā, ʻia fāriʻi rā tāua ia Ietu. ʻIa faʻaroʻo tāua i roto ia Ietu, e fānaʻo tāua i taua pohe ʻore ra, terā rā i te mahana e hoʻi mai ai ʻo Ietu. Terā ia tā te parau o te Atua e parau ra, ʻeiaha rā i terā taime e pohe ai ʻoe, te taime rā e hoʻi mai ai ʻo Ietu. E reira te parau nō te pohe ʻore i ʻitehia ai. Tā Pauro e parau hoʻi ra i roto i te parau a te Atua. Teie, e hau tāua e haʻapāpū i te parau nō te ora, e aha paʻi te aha ora. ʻAe, nā tātara anaʻe tāua nā roto i te tahi mau taʻo parau, tē vai ra terā taʻo parau e ruah, tē vai ra terā parau e nephesh, ā. ʻOia hoʻi, e ʻere te vārua teie e parauhia ra nei, te aha ora, e aha teie e fatuhia e te Atua, tā te Atua i hōroʻa i roto i teie tino pohe, riro mai nei ei taʻata ora. E ʻere rā e vārua mai tā ʻoe e parau ra, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa e parauhia ra, tē vai ra te ao, te mau vārua, e rātou tei tonohia mai i roto i te tino, riro mai nei e tino ora. Mau taeaʻe, mau tuahine, haʻapiʻiraʻa te reira tā te ʻenemi e hinaʻaro ra ʻia fāriʻihia i teie mahana. Nō reira, te Atua, te Atua ora tō tātou, ʻoia te Fatu o te ora, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tāua i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, e ʻite tātou i ʻō nei i roto i te pene 3, te taime e hara ai teie nei ao, te parau o Pauro, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe mure ʻore. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te tahi manaʻo paʻari tā Toromona i parau i roto i te Kohereta i te pene 9, ʻīrava 5, e taiʻo tātou i te ʻīrava tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite te feiā e ora nei, e pohe rātou. ʻAita rā tō te feiā i pohe ra e parau e ʻitea. ʻAita hoʻi ʻo rātou e utuʻa toe i te fenua nei, ʻua ʻaramoina hoʻi te mau mea atoʻa. E te vāhi peʻapeʻa, te taeaʻe Alfredo, terā hoʻi rā mau taime haere anaʻe huna te tino, haere mai paʻi te taʻata e parauparau ai, ʻaita, fārerei anaʻe atu ʻoe ia mea, aroha atu ia mea, faʻatae atu, ʻia maitaʻi tō ʻoe tere. ʻĀreʻa tē parau ra hoʻi te Pīpīria i roto i tā tātou ʻīrava, ʻua ʻaramoina i tōna parau, eʻita ʻōna e faʻaroʻo faʻahou mai i tā ʻoe parau, eʻita ʻōna e nehenehe e ʻite faʻahou mai iā ʻoe, ʻua oti. I te taime tātou e haʻafaufaʻa i tō tātou ʻatiraʻa, e tātou iho, i te taime e ora ai tātou. Te taime tātou e parau ai terā taeaʻe, terā tuahine, ʻua here au iā ʻoe, i te taime tātou e ora ai. Mau taeaʻe, mau tuahine, e terā te mea e au ia tātou e haʻafaufaʻa, ʻeiaha e tiʻa i te taime e pohe tātou, e reira tātou e rave i te reira mau faʻanahoraʻa. Terā ia parau tā te popaʻā e parau ra, te torotā, te torotā. Mai te peu e ʻāfaʻi i te tiare nā tō ʻoe metua vahine, ʻeiaha te taime e pohe ai tō ʻoe metua vahine, ʻaore rā tō ʻoe metua tāne, ʻo tō ʻoe hoa here, ʻaore rā tā ʻoe mau tamariʻi, i te taime e ora ai te reira nau taʻata, i reira ʻoe e hōpoi ai, nō te mea hoʻi tē parau ra tā tāua ʻīrava ē, ʻia pohe te taʻata, ʻua ʻaramoina, te ʻīrava 6, tō rātou aroha, e tō rātou riri, e tō rātou feʻiʻi, ʻua moʻe anaʻe ia. ʻAita hoʻi ʻo rātou e tuhaʻa e a muri noa atu, i te mau mea atoʻa e ravehia i raro aʻe i te mahana nei. E taʻa ra ia tātou, ʻua oti tō rātou parau, ʻua oti, ʻaita tō rātou e parau faʻahou, te ʻīrava 10, ʻo tē ʻite ai iā ʻoe i tō rima e rave ra, ʻa rave mātou pūai atoʻa ra. E rā ānei, i muri mai tē nā ʻō ra ē, ʻaore hoʻi e ʻohipa, ʻaore e ʻimiraʻa, ʻaore hoʻi e ʻite, ʻaore hoʻi e paʻari i te ʻāpoʻo tā ʻoe e haere. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau i ʻō nei, ʻoia hoʻi, ʻia pohe te taʻata, ʻua oti tōna parau. Te taime tātou e ora ai, terā te taime tātou e fāriʻi ai i te Atua. ʻAita e mea i muri mai, e fānaʻo faʻahou ai tātou i te ora mure, ʻua oti, ʻua piri te ʻūputa o te aroha. E ʻia taiʻo tāua, te taeaʻe Alfredo, hōroʻa atu e te manaʻo i roto iā ʻoe. I roto i te Taniera i te pene 12. Taniera i te pene 12, mau taeaʻe, mau tuahine, e rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, taiʻo tātou, Taniera i te pene 12, ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, tē nā ʻō ra ē, e rave rahi tō tei taʻoto i raro i te repo nei, e ara mai. e rave i te ora mure ʻore i te tahi pae, e te tahi pae, e rave i te haʻamā, e te vahavaha mure ʻore. Te piti o te tiʻafaʻahouraʻa, te taeaʻe Fereto. Te tiʻaraʻa mātāmua, e te piti o te tiʻaraʻa. E rave mai nō te ora, e rave mai nō te pohe haʻamā. Te taeaʻe Fereto. Te reira hoʻi, nō te mea i reira tātou e ʻite ai i te parau tō te taua taʻata nei, i hāmanihia i te repo fenua. I te taime e hoʻi mai ai ʻo Ietu, i reira te parau, te ʻiteraʻa te pohe ʻore. I roto i taua tino nei. Terā ia haʻavareraʻa tā te ʻenemi tā tātou i ʻite ra, ʻeiaha rā nā mua atu i te parau tātou e mea ora mure ʻore tātou. Te auraʻa tē tiʻaturi noa nei ia te taʻata i teie mahana ʻia pohe ʻōna, mea mure ʻore ʻoia. Mā te ʻore atoʻa paʻi e hiʻo i te parau a te Atua e parau mai ra, ʻia tae i taua mahana. Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava, i nei, e rave rahi hoʻi, i tei raro i te taʻoto i te repo ra, e ara mai ia, e rave i te ora mure ʻore. I reira tātou i ʻite i te parau, te ora mure, terā ia parau tā tātou e parau ra, mai tā te ʻenemi e parau ra, e ʻore ʻōrua e pohe. Nō te mea, i roto i teie manaʻo tā te parau a te Atua tā Taniera i pāpaʻi, tē taʻa ra ia tātou, mai nāhea tātou i te parau e mure ʻore tātou, ʻeita tātou e pohe faʻahou, mai nā roto i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. ʻAita hoʻi ātea i roto i tā tātou faʻahiti ra i te parau nō te mahana tāpati, e parau nei tātou i te mahana tāpati, mai nāhea tātou e fāriʻi i roto i terā faʻaearaʻa. Mai nā reira tō tātou faʻaroʻoraʻa i roto ia Ietu Metia, ʻo tē atoʻa ia te rāveʻa, ʻo tē nehenehe nō te mea, ʻo Ietu, parau mau, ʻua haere mai i roto i te ao ʻua pohe, ʻaita rā ʻoia i riro paʻi mai tā tātou e manaʻo ra nō te taʻata, nō te mea, ʻo Ietu, e Atua ʻoia. E mana rahi tōna, i roto i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa e hau atu ā, nō te parau nōna. Nō te mea, e pohe mure ʻore roa, e te mea mai nāhea parau e ora mure ʻore, mea, nāhea terā tā ʻoia parau nei. Nō Ietu, ʻaita te parau e nehenehe parau ia Ietu ē, e pohe ʻore paʻi tō Ietu. Te auraʻa, ʻaita paʻi ʻōna, e mea e pohe mure i roto i te parau mai te taʻata ra. Te taʻata e pohe hoʻi ʻoia. Nō te mea nō Ietu, ʻaita e tano tātou e parau nō Ietu ē, e riro mai te reira pohe tō tātou. Nō te mea mea mure ʻore ʻoia. Terā te haʻamāramarama i roto i te reira parau. Teie nei, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fereto, ʻia taiʻo anaʻe tāua i roto i te tahi mau ʻīrava tā Tāvita i pāpaʻi na, i roto i te Taramo 146, ʻīrava 4, tē parau ra paʻi, ʻia pohe anaʻe te taʻata e hoʻi te ora i hea, e hoʻi i te Atua ra, ʻāreʻa rā te tino, e hoʻi i hea, e hoʻi i roto i te repo. Voilà, nō reira, e au ia tātou e māramarama, eʻita terā vārua e hoʻi faʻahou i roto i terā ao o te vārua. E te aha o teie e hoʻi nei i te Atua, te Fatu o te ora. I roto i teie Taramo 115, te taeaʻe Fereto, nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava, Taramo 115, ʻīrava 17. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava o tē nā ʻō ē. ʻĪrava 7. Ia. Nehenehe ānei e taiʻo mai nā tāua te taeaʻe Fereto i te Taramo 115? Ia, e roa ē. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, i roto i teie taiʻoraʻa nō tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 17. 17, e. Tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi tei pohe e haʻamaitaʻi mai ia Iehova, e te feiā atoʻa e rave, i reva i raro aʻe i Hāte ra. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei te taeaʻe Fereto, teie paʻi e parauhia ra ʻua haere Ietu i Hāte nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Terā te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻi-atoʻa-hia ra, e tē parau ra i ʻō nei ē, ʻo Pauro teie, ʻo Tāvita teie e parau nei, e ʻore hoʻi te pohe e haʻamaitaʻi ia Iehova. Tōna auraʻa ʻua ʻaramoina tōna parau, ʻua oti tōna parau, e ʻere te Atua nō te Atua pohe, e Atua tō tātou nō te Atua ora, te taeaʻe Fereto. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ʻia tae hoʻi paʻi i te mahana mātāmua o te ʻāvaʻe nō Noema. Nō te mea e ʻite tātou i te mau taʻata i haere i roto i te menema. I reira paʻi e pure ai nō teie mau taʻata e pārahi ra i roto i te repo, e taʻoto ra i roto i te repo. Tē parau ra te ʻīrava ē, e ʻore hoʻi te pohe e haʻamaitaʻi. ʻAore rā, e tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, te taʻata i tiʻa atu ra i mua i te taʻata ʻua pohe, e ani iāna, nāna e pure aʻe i niʻa i te, nō te mea ʻo ʻōna paʻi, tē vai ra paʻi terā tiʻaturiraʻa ē, pohe ʻore te vārua. Tōna poheraʻa, e raʻi ʻōna i niʻa i te raʻi. Te auraʻa, e haere ia te taʻata ora i mua i te tino, ʻo tei pohe ʻena, i taʻoto i roto i te repo. E mā te ani iāna ē, e pure i te Metia nōna. Tē parau ra hoʻi te parau nā te Atua, e ʻore hoʻi tei pohe E haʻamaitaʻi te Atua, tē nā ʻō ra ē te feiā atoʻa e reva i raro aʻe i hāte. ʻAita tō rātou, ʻaita tā rātou e ʻohipa e rave faʻahou, tē haʻapāpū ra hoʻi te parau paʻari, tā Toromona e parau mai ra ia tātou. E nō te aha paʻi te ʻūʻana noa ra teie parau i teie mahana. ʻAita, ʻia hiʻo tātou mea pūai te ʻenemi e rave ra i te reira mau haʻaturoriraʻa i te manaʻo i teie anotau tā tātou e ora nei. Piri atu na tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu, rahi faʻahou atu ā te mau haʻahaʻavareraʻa, tā te tauiraʻa a tā te ʻenemi i roto iho i te mau vārua taʻata, i terā manaʻo e pohe ʻore te vārua. Mea fifi roa, te parau e tupu te pohe ʻore ra te vārua, te taime ʻo Ietu e hoʻi mai. Mai te peu e faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻIa ʻore anaʻe, e pohe mure ʻore hoʻi atoʻa ʻoe. Mai te peu ra e riro tātou e feiā e mure ʻore, e pohe mure ʻore i muri mai, e faʻaroʻo ia tātou i roto i te Metia. Nō te mea, ʻo nā Ietu, te reira rāveʻa e hōroʻa mai te parau nō te pohe mure ʻore ra o te taʻata. E taiʻo nei tāua i roto i te Timoteo 1, te pene 6, ʻīrava 15, te taeaʻe Fereto, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻīrava 15, ʻīrava 16, tē parau ra paʻi ē, seul Dieu possède l'immortalité. Te Atua anaʻe, te Atua pohe ʻore, tei iāna anaʻe te ora. Ara, e au ia tātou e māramarama. Tei iāna anaʻe te ora, ʻaita atu e taʻata e nehenehe e fānaʻo faʻahou ai te reira maitaʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te parau nō Ioane, tā paʻi fārereiraʻa, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane, te pene 11, e parau teie nō Rātaro tei pohe, ā? Parau paʻi tātou tei pohe, e tē parau ra Ietu i tāna ra mau pipi, e hoʻi tātou e faʻatiʻa mai, faʻaara ia Rātaro. E tē parau ra te mau pipi e hoʻi e te Fatu. Mai te peu paʻi e ʻua taʻoto Rātaro, e tiʻa faʻahou mai ʻoia, ā? E aha te ʻohipa nā tātou e hoʻi? ʻAita rātou i māramarama i te hinaʻaro, te parau, te manaʻo tā Ietu i hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, e riro atoʻa te pohe nō tātou ʻia tae, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, e taʻoto. E te reira ia te mea tā Ietu i hinaʻaro ra e parau ia tātou. ʻIa pohe anaʻe tātou, ʻua oti. E ʻō nei ʻaita rātou i māramarama i te parau tā Ietu i hinaʻaro ra e haʻamāramarama ia rātou, i reira tō Ietu haʻapāpūraʻa ia rātou ē ʻaita, ʻua pohe ʻo Rātaro, e haere rā vau e faʻatiʻa mai iāna. E te reira te vāhi e au ia tāua e māramarama, te taeaʻe Fereto, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 11, i nā reira atu ra ʻoia e oti aʻera ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, ʻua taʻoto tō tātou hoa ʻo Rātaro, tē haere nei rā vau e faʻaara iāna. Nō reira vau i parau ē, i roto i te Timoteo 1, te pene 6, ʻīrava 15, te ʻīrava 16, te Atua anaʻe tē mau i te parau o te pohe mure, te pohe ʻore ra. Pohe ʻore ra. Ara. Nā ʻō ia tātou, te Atua te ora. E hōroʻa mai te Atua i te ora i roto ia vai, ia tātou. E aha rā te mea e au ia tātou ʻia rave? Terā ia tā tātou e parau ra, terā ia manaʻo tā teie taeaʻe e parau ra, e fāriʻi ia Ietu. I roto ia Ietu e tē vai ra terā ora. E tē parau ra Ietu, e haere au e faʻatiʻa mai ia Rātaro i roto i tōna pohe, ʻua riro atu ra i te pohe o Rātaro i te reira taime e taʻoto. Nō tātou atoʻa, ʻia au i terā Taniera tā tātou i taiʻo na, te taeaʻe Fereto, ā? E tiʻa mai te tahi pae nō te ora, ʻāreʻa te tahi pae nō te pohe. E te mau feiā ʻo tē fānaʻo i te tiʻaraʻa mātāmua o rātou ia tē fāriʻi ia Ietu, i roto i te Tetaronia 1, tā tātou ia ʻīrava, te taeaʻe Fereto, i paraparau na. Tetaronia 1, te pene 4, ʻīrava 16, ā? ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava, taiʻo tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite tātou i ʻō nei te faufaʻaraʻa o te parau, tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, ʻo te Fatu hoʻi ʻo tē pou mai, mai te raʻi mai, mai te ʻumere, mai te reo o te merahi rahi, e mai te pū a te Atua, e te feiā atoʻa ʻo tei pohe i roto i te Metia ra, e tiʻa mai ia ʻoia i niʻa. Tē taʻa ra ia tāua i ʻō nei, ʻo vai te mau taʻata e fānaʻo i taua ora ra, ʻia tae i taua mahana ra, te feiā ia ʻo tē fāriʻi i te Atua, te taeaʻe Fereto. ʻOia, te rāveʻa, te reira nō tātou i teie mahana, i te peu e tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te pohe, te tiʻafaʻahouraʻa, e pohe hoʻi tātou ʻia tae i te hōʻē mahana. E rāveʻa rā nā te Atua nō te faʻatiʻa mai i roto i teie manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻo te feiā anaʻe ʻo tē faʻaroʻo i roto i te Metia. Tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa rahi te parau e tiʻa faʻahou, e pohe tātou i tae i te hōʻē mahana e tiʻa faʻahou mai, nō te mea e mana rahi te reira i pūpūhia i roto ia. Te mea, tā tāua e parau ra e ʻārauaʻe, e pohe ʻore te Atua, ʻua tano hoʻi te reira parau, nō te mea mea mure ʻore ʻoia, e tē haʻapāpū mai ra ia tātou, te rāveʻa atoʻa ia tātou, i roto i te reira parau, nō te tiʻa faʻahouraʻa i te mahana e hoʻi mai Ietu, e au tātou ʻia faʻaroʻo i roto iāna. ʻO te feiā anaʻe ʻo tē faʻaroʻo iāna, ʻo rātou anaʻe. Nō te mea, ʻia tūtāpapa mai na tātou i te tahi hiʻoraʻa, i te parau te tīaʻi māmoe, te mau māmoe, e faʻaroʻo hoʻi te māmoe i te reo o te, mai te hea te parau ra, hoʻi te parau nā te Atua, i roto hoʻi i te Ioane, pene 5, ʻīrava 28 e 29. Tē nā ʻō ra, ʻua fātata te hora. e faʻaroʻo ai te feiā i tō ra i raro i te repo. Tē nā ʻō ra e faʻaroʻo rātou i te reo o Ietu Metia. Mai iā Rātaro, ʻua piʻihia te iʻoa Rātaro. Te vāhi faʻahiahia i roto i te parau, ʻo Rātaro anaʻe paʻi tei tuōhia. ʻAre paʻi tuōhia i te parau te taʻata, manaʻo au tiʻa pauroa paʻi te taʻata i te reira mahana iā Ietu, ʻo te mea rā ʻua haere mai rā Ietu, nō rātou, ʻia ʻite rātou i te mana rahi o te Atua, i piʻi ai te Atua i terā taime, nō Rātaro te reira taime, e nō tātou, ʻaita e tae atu ra i te taime, e tae ra i te taime, ʻeiaha rā terā manaʻo e manaʻo ē, ʻia pohe anaʻe tātou, pohe mure ʻore atu ra ia tō tātou vārua, e ʻere i te Atua ra tātou, ʻaita ia, mea hape ia te reira mau haʻapiʻiraʻa, e ʻere ia nō roto te reira i te manaʻo o te Atua. Tē ʻite ra tātou i teie mahana, tē ʻuʻana noa atu ra terā mau haʻapiʻiraʻa hape, e rave rahi rā taʻata e tiʻaturi nei. I te taime e haere hiʻo i roto i te mau hiʻohiʻo. ʻUa ʻōpani ʻetaʻeta hoʻi te Atua i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō te ʻimiraʻa ē, ʻia ʻite rātou i tō rātou mau taʻata. I te tahi mahana faʻaroʻo e hōʻē hoa tōʻu, haere roa ʻoia i roto i teie parau, teie mau taʻata e parau ra e hiero ra tā rātou, paraparauhia mai, e parau nei, parau hoʻi i te reo hoa tōna pāpā, tē taʻa ra ia tātou. Terā fifi, i teie mahana e faʻaturori ra i te taʻata, e tē vai ra tōna pāpā ʻua faʻaroʻo ʻōna tōna reo. Mea fifi roa te reira mea, ʻōpani ʻetaʻeta te Atua i te reira mau faʻanahoraʻa. E nō tātou rā, ʻo te Atua anaʻe te mea pohe, mea pohe ʻore. ʻO tātou rā e feiā e pohe tātou. Haʻamanaʻo rā e riro tātou, e tō tātou tino, tā Pauro e parau ra, e tino tāhuti ʻore, ʻia hoʻi mai na rā. Teie nei, tē haʻamanaʻo ra vau i te tahi mea haere mai e Ietu e fārerei iā Mareta rāua Maria, i roto i te poheraʻa o te tuaʻana tō rātou, ʻo Rātaro, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 21, ʻua parau atu ra Mareta iā Ietu, e te Fatu, ʻAhari ʻoe i ʻō nei ra, e ʻore roa e pohe tōʻu tuaʻane. ʻUa ʻite rā vau i tā ʻoe e ani atu i tōʻu Atua ra. Nā te Atua ia e hōroʻa mai nā ʻoe i teie nei ā. ʻUa parau mai ra Ietu iāna, e tiʻa faʻahou mai ā tō tuaʻane. Tē taʻa ra ia tātou i teie tuahine i ʻō nei, ʻua tiʻaturi ʻōna i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. ʻIa ani te Atua, ʻia ani Ietu i tō tātou Atua, tōna Metua, tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa hōroʻa mai, e tē parau ra Ietu ē, i roto i te ʻīrava 23 ē, e tiʻa faʻahou mai ā tō tuaʻane. Nō roto mai, nō te mea hoʻi ē, tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo o te taeaʻe Fredo. Maoti ʻo Ietu i piʻi i te iʻoa o Rātaro. ʻAhari ʻo Ietu i piʻi ʻo terā mau feiā ʻo tei taʻoto i taua taime ra, i taua tau ra, manaʻo anaʻe vau e rave rahi rātou. Terā rā, te taeaʻe Fredo, te taime Ietu ʻa pohe i niʻa i te tātauro. ʻIa hiʻo tātou i roto iā Ierutarema, tē parau ra te mau ʻevaneria ē, e 500 mau taʻata ʻo tē tiʻa mai i taua mahana ra, i te taime i pohe ai Ietu. ʻO vai terā mau taʻata? Terā ia mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia. E nō tātou i teie mahana, āfea te reira mahana e tupu ai? Āfea te reira mahana e tupu ai? ʻIa hoʻi mai ia tō tātou Fatu. E reira terā pū e faʻaotihia ai. E ʻo vai te faʻaroʻo i taua pū ra, e ʻere te huru o te taʻata e au e faʻaroʻo i taua pū ra. ʻO rātou rā ʻo tei taʻoto i roto i te Metia, e au ia tātou ʻia māramarama. Te hinaʻaro rā o te Atua, e aha te hinaʻaro o te Atua? ʻIa hoʻi mai tātou iāna. Āfea te reira tino pohe ʻore e tupu ai i niʻa iho ia tātou? Te taeaʻe Fredo, āfea? E taiʻo ia tātou i roto i te Torinetia, faʻahope roa atu ai tā tāua paraparauraʻa i teie poʻipoʻi, ā? Torinetia 1, te pene 15. E te Torinetia 1, te pene 15, ʻīrava 50, ā, tē nā ʻō ra paʻi ē, teie rā tāʻu e parau atu, e au mau taeaʻe ra. E ʻore te tino ʻiʻo nei e te toto e pārahi i te pātireia o te Atua. E ʻore hoʻi te mea tāhuti noa ra e pārahi i te vāhi tāhuti ʻore. Inaha, e faʻaʻite atu vau ia ʻoutou i te tahi parau ʻaro. Eʻita tātou e hope i te taʻoto, e hope rā tātou i te faʻahuru-ʻē-hia. Eʻita e māhiʻa mai, mai te ʻamoraʻa mata nei, ʻia tae i te pū hopeʻa ra. E ʻoto mau hoʻi te pū, e faʻatiʻahia tei pohe mai te tāhuti ʻore, e fāriu-ʻē-hia tātou. E teie nei, teie tino tāhuti, teie nei tino tāhuti noa, e riro ia ei tino tāhuti ʻore e tiʻa ai. ʻO teie nei tino pohe noa, e riro ia ei pohe ʻore e tiʻa ai. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fredo, ʻia riro anaʻe tātou e taʻata ora, eʻita te pohe e nehenehe e maʻiri faʻahou i niʻa iho ia tātou, te mahana e hoʻi mai ai Ietu, e terā ia mahana e tauihia ai tō tātou tino, e riro tātou ei tino pohe ʻore noa, e ora tātou i te ora mure ʻore. ʻEiaha teie taime, te taime rā e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. ʻOia, ʻia hiʻo hoʻi tātou i te reira manaʻo nō te mea, e ui hoʻi tātou i teie paʻi hiʻoraʻa tā Pauro e parau hoʻi ra i roto i te mea Tetaronia 1 pene 4, teie paʻi mau feiā i tiʻa mai, mai roto mai i te taʻoto. Manaʻo vau tei roto hoʻi i te faʻanahoraʻa, i ʻō nei, i roto noa hoʻi i te menema i tauihia ai rātou. Nō te mea hōroʻahia i te parau nō rātou. Te parau nō te ora, e terā ora, tauiraʻa taʻatoʻa e ora, te auraʻa, tāhuti ʻore. Te auraʻa, ʻua taʻoto rātou i roto i te tino tāhuti, e tiʻa mai ra rātou i roto i te tahi tino tāhuti ʻore. Mai te taʻata atoʻa e tīaʻi ra i terā mahana, e ʻo tē pārahi i roto ia Ietu Metia, e taui-atoʻa-hia, teie tā Pauro e parau ra i ʻō nei, e ʻere vau e te tino e te toto, te tino e te toto. Te auraʻa, hōʻē mea taui, e riro atu, taui-roa-hia e te Atua, e terā tino, e riro mai nei, e tino pohe ʻore. Nō te mea i teie mahana, tē tiʻaturi nei te taʻata i te reira parau, nō te pohe ʻore a te tino, mea tē haʻapāpū mai ra te parau nā te Atua, i te taime o Ietu e hoʻi mai ai. Te feiā e fāriʻi i reira, te reira ʻohipa e tupu ai. ʻEiaha ia i teie nei, mai te peu ē tē parau ra te taʻata i te reira parau i teie nei, ʻeiaha e vare noa atu i te reira parau, nō te mea tē haʻapāpū ra te parau nā te Atua, i terā mahana e fā mai ai tō tātou Faʻaora. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fereto, ʻeiaha tātou e tītau i te pohe mure ʻore, e tītau rā tātou i te taime ē, terā ia parau ē, ʻia taʻoto tātou i roto i te Metia. ʻIa taʻoto tātou i roto i te Metia. Haereraʻa ʻoaʻoa ia tō tātou. ʻOia. E faʻahiahia roa te taeaʻe Fereto, faʻahope ai tā tāua taiʻoraʻa, tei roto ia te ʻīrava 54, Tetaronia, Torinetia 1, te pene 15, tē nā ʻō ē, ʻua riro anaʻe teie nei tino tāhuti noa ei tino tāhuti ʻore, e teie tino pohe noa ei tino pohe ʻore, ʻua tupu ia te parau i pāpaʻihia i reira. ʻUa hōroʻa-ʻōmiʻi-roa-hia te pohe i te rē i riro ia Ietu. Mea au roa nāʻu terā parau, hōroʻa-ʻōmiʻi-roa-hia, la mort a été engloutie, tōna auraʻa, terā paʻi parau ē, tā Ietu i parau i niʻa i te tātauro, e terā paʻi nā parau e hitu, tē parau ra paʻi Ietu ē, tāʻu Metua, e tāʻu Metua, e aha ʻoe e fāriʻi ai iāʻu? Nō te aha? Nō te mea terā te mea i hōroʻa-ʻōmiʻi-hia Ietu i roto iāna. Te parau ia nō te hara. ʻUa rave Ietu i roto iāna, ʻua taʻoto Ietu i te reira pohe mure ʻore, nō te hōroʻa mai ia tātou i te aha? I te ora mure ʻore. Nō reira, e te reira te mea e au ia tātou e māramarama. Te piʻiraʻa nā tāua i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Fereto, te piʻiraʻa ia ia rātou. E ʻaita atu e rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, e fānaʻo ai tātou i terā ora. Terā paʻi parau, ʻīrava mau roa teie ia tātou, Ioane te pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Terā, e tē parau ra i roto i te Ioane 1 te pene 5 ʻīrava 12, tei iāna ra te tamaiti, tei iāna ra taua ora ra. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, e ʻere e tura teie mea e ora tātou i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua. Fāriʻi tātou i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. Faʻaineine ia tātou nō terā mahana tē fā mai ra Ietu. ʻIa pohe tātou i roto i te Metia, ʻua riro ia te reira pohe ei taʻoto nō tātou. Tīaʻi noa atu ai terā mahana, hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Nō reira te taeaʻe Fereto, te vāhi ʻoaʻoa, e parau paʻi ia tāua, e ʻere te pohe te ʻohipa hopeʻa o tō tātou oraraʻa. E pae ira rā te reira tā te hara i faʻatupu. E te reira te ʻenemi hopeʻa e haʻamauhia, ʻia tae te mahana hoʻi mai ai Ietu, haʻamauhia te parau o te pohe, e te fatu o te ʻino o Tātane, haʻamauhia rātou. Nō tātou rā, tē hinaʻaro te Atua, terā ia roto i te Ezekiela, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia pohe te taʻata, ʻia roaʻa rā te taʻata ʻia aha, ʻia tātarahapa, ʻia hoʻi mai, ʻia fāriʻi i te Atua, e Atua hōʻē nō rātou. Nō reira, mau taeaʻe mau tuahine, te taeaʻe Fereto, e aha te tahi poroʻiraʻa manaʻo e faʻaitoitoraʻa, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa. Te manaʻo hopeʻa e rave noa vau i terā manaʻo, mai te peu e hinaʻaro tātou ʻia ʻite i te Atua e mata, e mata, vāhi itoito anaʻe tātou, nō te mea i roto hoʻi i te manaʻo tā te parau o te Atua tā Ioane pāpaʻi i roto i te ʻApotarupo, pene 21, e tē parau ra hoʻi paʻi i roto i te pāpaʻi mea, nā te Atua e hōroro i tō rātou roimata. E ʻere faʻahou ā terā roimata ʻoto mai tā tātou e māuiui nei i teie mahana, e roimata ʻoaʻoa ra. I te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou. Nō tō tātou faʻaroʻo i roto iāna, nā te Atua e hōroro i tō tātou roimata. Mai tā tātou e parau ra, i roto i taua vāhi ra tē nā ʻō ra, ʻeita e pohe faʻahou. ʻEita e pohe nei tātou i teie mahana. E te tahi o te mau taʻata, tō tātou mau hoa, tō tātou mau metua, ʻeita e pohe nei. Nā roto i te ʻohipa i ravehia, tō tātou nā metua. Maori rā, te ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. I teie mahana, e tē amo noa nei ā te taʻata. Pauroa te ʻutuāfare e fārerei nei, te parau te pohe, terā rā, faʻaitoito anaʻe tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i tō tātou Fatu Ietu Metia, tē parau ra hoʻi Ietu, tei iāʻu te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Pohe noa atu ai ʻoia, e ora rā ʻoia. Nō te mea e rāveʻa tā Ietu nō tātou te taʻata hara nei, ʻia fāriʻi tātou iāna e faʻaora nō tātou. Tei te mau manaʻo terā e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, terā mau taeaʻe mau tuahine, ʻua hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, e nō teie hepetoma, nō reira tā māua e hinaʻaro ra e faʻatae ia tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi, ʻia itoito tātou, ʻia itoito tātou, e ʻia pārahi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua. Nō reira, e pūʻohu roa ra, tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo i te mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai i roto i te Ioane te pene 14, ʻīrava 1, faʻaea te ʻīrava 3, teie parau tā Ietu i parau ra ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu, e rave rahi i te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra, ʻahari ʻaita ra, e parau atu ai ʻoutou na. Tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e ʻua oti anaʻe iāʻu i te faʻaau i te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra. E hoʻi mai ā, e arataʻi ia ʻoutou i ōʻu ra, e reira ʻoutou atoʻa e ʻo vau e pārahi ai i ōʻu ra. E te piti o te ʻīrava, i roto ia te Taramo, te ʻApotarupo i te pene 21, ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, e nā te Atua e horoi tō tātou mau roimata. E ʻore roa te pohe, te ʻoto, te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa te mau mea atoʻa, e mau hoʻi te mau mea tahito. E te pae hopeʻa, nō tā tātou ʻīrava, tei roto ia teie Taramo, tā Mōte i pāpaʻi. Te Taramo 90, e ʻīrava 12, tē nā ʻō ē, te Atua, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i te taiʻo maitaʻi tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei. I roto i teie mau parau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i te tomoraʻa o teie mahana tāpati, e ʻia vai ā te haʻamaitaʻiraʻa a te Atua i niʻa iho ia tātou. Pārahi anaʻe, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.